To, bismillahir rahmanir rahim. Hali haziya maru ko ga me cine cene ka agono te irigon ko zama no labari na bine yiyu na bonkani ka irikete haziya yu nse mfamidi kulu domi amane asinta agon ko cino fami Abubakar hurume ago ko cino fami Abubakar nkul seno ngai babe biliyon na babe cheni nseno ngagon ko gbeidite ko mare ripe mana ngabo dawro ko mare ripe mana ngabo ngo anga babar haika awuro nga lada ma huro akuna ripe mata se zangaya de ho erika jinjiri di fili ho ka ko bara zuma handumo gon na jibril waran kaceninka hinan zuba handu nganon cha Shaban ka a cinni jibiri yeri me hoza haziya Safiya nka din jinjire ho ka a bara irgai ka gona cinio kuna ho no ripe pe bili nam cinio di agono ko bini to ngane jinjire di die ifa ya agono ka a bara ndia akanin se mbere dum hun morso aji toko kace haika asin haika gono famidi kamare famidi se ka cibaka bonkani no borma bara haika te dinge ya nan cibakan no me cini ni nan lahuro lada de famidi de no ka a bara haika nanu fi holada ni mato no de huro lada hon erigon ko jinjiri di feli ka a bara no gono ko zama honne an cibor zon fo cine a bara haika a gono jinjiro a banna na mojina kulu to de ya lada ka bara haika sinti ko huru bank yona be sin kan gai ko jingara kona meten dia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Asfo mato ahalme haji tokoga e fere ke atang diu akata dumi abona ga hewo kuna e ga turo watu no tom watu ala ska me en ma ju wakai bilem na aga hewo te kuna ba bo fa na biye dam ike manu alada. Amin ya rab. Atu dima baturo e ma ga ansana wa we amin abi ngo tan so piu. Ike matweli afami Abubakar kupega. Amin ya rab. Wakai kani na salamatere anya bo fami kuna wakai kani na salamatere ke matweli kupega. Amin ya rab. Amin. Afami wakai bo na hinkaka na wakai ka kupe kan guru hunde.